Rwase County ya Nyamira asingo kumanya buna nigo muwaziri w'obochenu ku Rwase County yo Timothy Ombati niga bakagwa kwa isiko no mugavana we county yo ayanko batkana askilke gotebekana buna niga berega kwenda na oroboti rotali oroikira no gocha ase omugavana anamona sibaine kibuna niga betega ko ngainereria niga Mariogo abetega kugurwa ase chishiringi chi milioni 35 nabo botumeki obobe wechibesa kolende ni gokubatikana liuko lya betali kulikwa gochia ase omwaziri oyo nigo aenekire ntara bakagotumika chibesa chi county bobe asenekire nigara chigusuka bosio goika ase kegambero morikeito Joma Angi na bakagotarira sinseme cyo nabo gotwariganiria oroboti rokubwatia akaramo konyo omonto kurusia Mario nyageta akefirimbi oseriye ngoriende yose yakoni wange karamusiba aje kwereza ngayarusia Mario asama tuko abwangoiga nigoriberera linene lyabeire igoro ye wizara y'obochenu anene mono igoro yo kwenono kwa Mariogo nobotenene libe wizara y'obochenu Mariogo nara abete flagged off lakini abananchi banyamira ngorera bale Mariogo ayitaraika ase dispensary nese chinyagetari chiri chitonjo kanaine Mariogo ntoigwa na bwatukwa uchinyagitari cheje lakini wanda getego tena Mariogo ari tegete Mariogo nande mbono nyugweta kali koirwa nande nagasakara meaning ngai kubuchanja mbuli bwa korogatia omugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo ningabutire emeremo omwaziri w'obochenu ime county yu Dr. Timothy Ombati omugavana niga mwete omwaziri oyo mutimo kuboko mubatereria bomotyenyi oyomo elinde akore obotuki egatyama mocho omwaziri Ombati akomochigwa amonaro no kungainereria igoro yokorwa kwa Mariogo aisaine chisiringi chi milioni 37 million kuchia sinyagitari ao boigo niga akomochigwa ase obotumeki obobebwe chibesa chiwizara y'obochenu engana yende akomochigwa no kwenana obosemia obobego cyase omugavana engana yayireire okolemaliwa ku wizara y'obochenu imeye county Nyamira ensemo yaye omwaziri Ombati nigo egereire asagoteba buna taibeti Mariogo ande onsi kolende niga Mariogo ayo anyore tugwikerana ase chinyagitari kubwatekana no korobekana bwekyombe kya Azimio la Umoja okukoirerete obokongu ase sekta obosombi gwetera ase omwakilio ya Danstan Omari nigo arabega kogenda ase ekegambero kwamereria okobutwa kwaye asagoteba buna enchera bute tutari enchera endonge ginko reporter ya Ndizi TV Joma Angi.